Adap tarik 7, laso chiklo April, April chiklo tarik 7 penap lo Diphu 5 Mile along nelitum APHLC lapen Congress kelangpet pen itum isi mega rally itum biponji. Lasi labangso rally along Karbi Anglong arat do-an aphan kachiningri kangtung. Nanglitum jat asai le do pusitame laso arni abangke, penap abangke nangchetong vekji aphansi nangtum aphan chiningri. Kopi apotsi nangchiningri ma, nangtum aphan kopi athesi nangchetong vekji ma pu alamthe ke lahelo. Non itum kachingrum pen Karbi Anglong arat akar-i akemang paplengji apor nanglelo. Nanglelo pu athe abang lahelo, kedamtang tarik 2 arni Hanjanglangso Alliance Party pen public meeting kepidun ahut leader of opposition, mate India angkangpi along kangtangnei alam ardi kedongnei abang Rahul Gandhi alangli Hanjanglangso along nangkesun ahut rat athengno Karbi Anglong arat akemang akar-i alam alangli ningje tekanglo. Ilitum Karbi Anglong along APHLC a-president, Diphu LAC pen alangli karjapdun abangphu itum a-candidate, lapen ke Bokajan LA pen karjapdun abangphu Ratan Engti akehai. Alangtum banghini Rahul Gandhi akehai athengno lapen Gaurav Gogoi akehai athengno Autonomous State mate Article 244A ke nang-implement pen nangji pu alangtum kedo pen nangpidunlo lapen lamthe pen nangchepaklanglo. Alanglitum athengno ason sala Article 244A Autonomous State nangpivek nangji pu kehangdun, ingtangkring pen kehangdun ke lake Karbi Anglong arat aphan isi akopai lo. Karbi Anglong arat aphan isi kemesen alamthe lo pusi nelitum lakhalo. Lapen rat tame lake lakhalo pusi nelitum ta lake kroilo. Alanglitum rat athengno tame ningjedaklo. Hajar hajar arat kachetong athengno si Article 244A nang-implement vek nangji. Rahul Gandhi akehai atum athengno tame sonthotsi rat atum ta arlo long. Labangso alam immediate puda puda monelo. Rahul Gandhi akehai lapen ke Gaurav Gogoi akehai atum tame respond abang mepiklo. Itum akaningri, itum akar-i alam kaningjedun pen apot Rahul Gandhi akehai lam kaningjedun ahut ke alangli nangdengdetsi sorkar kevanglo pulote Article 244A ke nang-implement vek pusi lam chak. La-ansi alangli kipulo, nanglitum chetokdet nang buhilo. Lapen neli kopisi kaningjelo ma, hala ke neli ke papleng vekji pusi alangli ningje. Rat aning karong itum thekdun. Lapen Gaurav Gogoi akehai sitame Article 244A abang ke nangchedon pemin. La-ansi Rahul Gandhi akehai ke ningjelo, nanglitum aphan dak Guwahati lapen Dispur pen control nangji. Nangtum methang, nangtum methang le chesolai nangji. Lason independent alam nangkeningje ke dei. Lake itum aphan ekopai kemethek tik lo Karbi Anglong arat aphan. Lasi non apot ilitum kachingrum pen itum Autonomous State kepalongji aphan apor kebok het le pusi nelitum lakha. Lapusi Autonomous State amen pen penap nelitum jointly APHLC lapen Congress chelangsi itum mega rally nelitum thapon. Labangso rally ke Autonomous State apharman, Karbi Anglong arat apharman. Lasi Karbi Anglong arat Autonomous State kenangvekji pu atum an ke penap ke jat asai le do sita bang vek nangji pusi nangtum nangchunri. Lapen nelitum kachinidam, APHLC lapen Congress arat atum kachinidam ke Karbi Anglong arat ke lake 110% lake Autonomous State ke lake anuttin ta aning. Lasi nangtum channel hoi pen kaningje nangtum lahelo. BJP along kedo Anglong akhei atum an, mate Karbi Anglong arat do-an, nanglitum sitame Autonomous State kenangji apotsi penap a-rally abang ke nanglitum tame vang nangji pusi nangtum nangchunri. Athe Autonomous State ke lake komane Congress a-party aphan kali, APHLC a-party aphan kali, lake rat aphan. Itum thekdam longlo. BJP along thedung thedung asong jap ta Karbi Anglong nangsunlo. Dei, nangsunlo seta lapuson Rahul Gandhi kaningje asong ke alang nangji. Prime Minister Narendra Modi vangthulo Karbi Anglong. ta autonomous state alam keningjeji kali. Dak Karbi Anglong a itum alangtum BJP MP Horen Sing Bey ke alang ke non ke avelo he. Ex MP lo. Alangli autonomous state alam keningjedun longji aphi alam lo, lam anta ningje longle. CEM Tuliram Ronghang kehai ingtangkring pusi alangli chipu mati di. Ana kangtangkring abang ta autonomous state alam ke ithe ta ningjedun longle. Paningje longle dia. Dak pen itum klardak chinilo, BJP along ke autonomous state Article 244A nangji implement ji mate agenda masi ave. Lapusi nangtum manghu nanglo BJP along kedo arat do-an sini non autonomous state kepalong a party along, alliance party along vanglap nangpo pusi nangtum. Karbi Anglong District Congress Committee Office asai hem along APHLC lapen Congress jointly press conference, emergency press conference nelitum hangpon-iklo, papon-iklo. Laso aphrang aphrang dak nelitum akorte non muhet pachinipon longlelang. Timung asam do, Bapusing Timung General Secretary lo, Congress along, lapen la Bhupen Arjun lo, ex EM lo, District Committee member lo, la-an APHLC ta mo pachinilo, nelitum ahin mane pachinipon. Lasi non laso emergency press conference bipon alam ke abang. Jasemet penap jointly 5 Mile along press nelitum kephapon abang ke lahelo rally biponji. Mega rally pusi amen irponlo, lasi laso mega rally along main alamthe aputhak kethe thini nelitum muhet ta thanponlo, Bey asangho pen ta highlight pon aphansi, lapen monit aphan nangpadun aphansi, nangtum hoi pen rat aphan ta choningripon alamthe si press conference bipon. Pini laso alamthe aputhak along abang ke Karbi Anglong lapen Assam along Congress lapen alliance partner atum campaign, election campaign pen non pini pen niphli angbong rat atum decide lo, cherai lo nonke. Non Assam abang ke India Alliance under Gaurav Gogoi leadership pensi Dispur along mate Assam government cherai, sorkar cherai dampo pu abang ke Assam arat cherai lo. Halalo nangtum aphan pachini dam alam abang ke. Lasi ladak Karbi Anglong context along abang ilitum matha damnei, eson son alamthe aputhak nelitum kadokave alliance pen pachini ingtung alam ke lahelo. Muhet ta ningjeponlo Rahul Gandhi kevang. Labang ke Rahul Gandhi kevang abang ke clearly ilitum aphan pachini tekanglo, lapen sorkar kevanglo pulote alangli ahin pen abang ke ilitum agenda, core agenda, core issue autonomous state aputhak abang ke pipo pusi batai phli alangli lam ningjepon along klardak pen ningjeponlo, lasi nelitum jointly ta alangliphan tame kachoro pajirpon-iklo, Karbi Anglong arat aphan ta laso alamthe aputhak choroponlo. Kachetodun apot, me along kadokave kacherapdun apot. Lasi non nelitum dak abang ke agenda issue abang dopikji. Seta autonomous state agenda abang ilitum abang la klemvekpo, la mo thihek pen neli ningjeponlo. Hini abang ke dak ilitum non bipolar hini atovar si dak kachethak dodamlo, theklonglo. Lalo, lahini pulote isi abang ke progressive democracy kesep aphan isi a force dolo Karbi Anglong arlo ta. Lapen isi abang ke anti autonomous state, anti development, anti people, lahai agenda isi a force dolo. Lahelo basic non ilitum kethek damlong alam ke. Lalo dontum, lasi non laso apor ahut dak Karbi Anglong arlo context ke Saffron Brigade pu do. English alam pen abang ke. Ladak abang ke RSS ke main lo, BJP dopo, Bajrang Dal, tong Maha Hindu Vishwa Parishad pen chenglok latum isi a team do all India lo. Karbi Anglong context along abang ke Saffron Brigade abang ke, Saffron Brigade abang ke dak abangke expand thulo, kam thulo. Lasi dak abangke non election context abang ilitum langdamlo pulote, mane itum ke core issue alamthe aputhaksi advance surrender damlo. Mane pro BJP, pro Saffron Brigade aphansi surrender damlo nelitum ke, lason lason pensi BJP aphan kroipo. Nanglitum chinilo, nanglitum ingsai dam pamelo te, ideologically langdam pamelo pulote, ladak abangke anti autonomous state, anti development, fascist party abangsi ari chirung dam-etlo. Laso ajoine si non abangke Karbi Anglong arat atum, West Karbi Anglong arat atum non kere-olo. Neli chorolo, nelitum chorolo, resetlo non abangke, lasi non laso apor ahut abangke, penang an election ahawa ahut, penang an asong atum, mane ke methang kethurdun ta dolo, song amen abang kethurdun ta dolo, sita nangli langdam-etlo pulote, dak ke bipolar movement pen pulo, isi ke Congress alliance, another abangke BJP atum direct indirect alliance partner si dak dolo. Lasi ilitum pangthek namlo, lapen Karbi Anglong arat ta non lasi pangtheklo. Lasi non abangke Karbi Anglong arlo atok anu anta Rahul Gandhi keningje alam pen rethink puthot matha thulo. BJP along do arat atum anta matha thulo, non arong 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 pensi non abangke alliance partner along vote kepiji aphansi non ke chithik dinglo. Lasi laso alam pen neli nangtum ahoi pen Karbi Anglong arat aphan ta chorolo. Lapen kaprek alam ke neli piding damdelo. Isi non 9 arni election polling dopo. Lasi laso polling along dak jasemet Diphu candidate along abangke J.I. Kathar lo. Laso J.I. Kathar alam ke kadokave kaprek kaprek assessment dolo. Diphu constituency a citizen atum anta assessment dolo, dak BJP dolo, ilitum alliance partner dolo, mane ke independent pu amen pensi dolo. Sita laso mo malang amen lo, rat atum ilitum homosti along mata lang amen lo, decide lo non abangke alliance a candidate aphan mate KC arjang aphansi vote pinangpo pu abangke chera-etlo. Athe assembly arlo abangke hala dak abangke inut thek chedang hai, keklem hai, a rules procedure mokha do, lahai mokha kelang thek amonit nai. Mane abangke lahai rules procedure ta chinine lang, ain ta chinine lang pulote labangke ningkan pho ke hadak papardam chor. Laso alam abangke non rat atum ingsailo, lapen non abangke Karbi Anglong kachesepji aphan longle kejor BJP atum, longle kejor corruption a BJP atum aphan non abangke election ahoi pen parem ponji aphansi rat atum decide lo si neli nangtum ahoi pen puthot choningrilo. Penap a rally, mega rally along ha rong atok anu pen tame kevang pedi ako chesiklo, non ansose kevang thuji aphan ta non dolo. Hadak penang atum joining alam do, lasi penang rally along joining program ke bibelo, sita latum methang methang si automatic buku English pen hai. La BJP along kekroi arat atum si kevang dopikji. Lalo don atum. এতিয়া বিজেপি চৰকাৰৰ শাসনত যিখিনি আমাৰ এতিয়া অসুবিধা চলি আছে, যিটো দেশত ভ্ৰষ্টাচাৰ আৰু অহংকাৰ আৰু গোটেই বেয়া নীতিবোৰ মানে চলি আছে, আমি এইটো চেঞ্জ কৰিব লাগে। সেইকাৰণে এতিয়া ইণ্ডিয়া এলায়েন্স, ইয়াতে আমাৰ কংগ্ৰেছ, APHLC আৰু CPML, CPI আৰু ৰাইজৰ দল, তাৰপিছত AGP, গোটেই মানে অসমৰ যিমান সংগঠন যিবিলাক আছে, আমি একগোট হৈ পেলাই আমি এতিয়া বিজেপি চৰকাৰক উৎখাত কৰিবৰ কাৰণে আমি একলগ হৈছোঁ। আমি যদি এই বিজেপি চৰকাৰ উৎখাত কৰিব নোৱাৰিলে আমাৰ দেশত বহুত অৱস্থাটো আৰু বেয়া হৈ যাব। আপোনালোকে দেখিছে, আজি 14, 10 বছৰ ধৰি বিজেপি শাসনত ৰাইজক গুমৰাহ কৰি, ৰাইজক মিছা কথা কৈ কিমান আমাৰ ৰাইজৰ মাজত প্ৰচাৰ কৰি আছে। আৰু সেইটো আপোনালোকে নিজেই বুজি পাইছে, দেখিছে যে যোৱা 2014 চনত মোদীয়ে যিটো প্ৰমিছ কৰিছিলে, ক'লা ধন আনি পেলাই প্ৰত্যেক মানুহৰ লগতে আমি 15,000, 15,000 টকা মানে ভৰাই দিম কোৱা এটা ডাঙৰ এটা মিছা কথা ক'লে, সেইটোতো আপোনালোকে নিজেই প্ৰমাণ পাইছে। তাৰপিছত আৰু এটা সি এটা বেয়া কাম কৰিছে, যিটো এতিয়া অৰুণোদয় আৰু অন্যান্য কিছুমান গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিমবিলাক বনাইছে, এইবিলাক টকাটো একচুৱেলি মোদী চৰকাৰৰ, মোদীৰ নিজৰ পাৰ্চনেল টকা নহয়, তুলিৰামৰ টকা নহয়, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ টকা নহয়। এই টকাখিনি ৰাইজৰ টকা হয়। এইটো টেক্সৰ টকাবিলাক আমি যিমান, ভাৰতবৰ্ষৰ যিমান টেক্স পায়, এই টকাটোহে সিহঁতে নিজৰ পাৰ্চনেলি হিচাপ কৰিছে, সিহঁতে ইলেকশ্যনত সিহঁতৰ দলৰ কাৰণে সিহঁতে ব্যৱহাৰ কৰিছে। এইটো আমি বুজিব লাগিব। আৰু সেইবিলাক টকাটো কি কৰিব জানে? সেইবিলাক টকাটো আৰু যিমান আমাৰ কালেকশ্যন কৰিছে, চবৰ প্ৰাপ্য আছে, চবৰ অধিকাৰ আছে। সেইবোৰ টকাটো কেনেকে ইউজ কৰিব লাগিছিলে? এই টকাটো ৰাস্তা বনাব লাগিছিলে, সেই টকাৰে, পানীৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগিছিলে, বিজুলী ব্যৱস্থা কৰিব লাগিছিলে। আজি সেইবিলাক নকৰি এই টকাটো সিহঁতে পাৰ্চনেলি নিজৰ কাৰণে এইটো ব্যৱস্থাটো কৰিছে। গতিকে সেইখিনি টকাটো গোটেই দুখীয়া মানুহবিলাকে আজি সেই টকাটো মানে উপভোগ কৰিব পোৱা নাই। তাৰ মাজতো সিহঁতৰ নিজৰ নিজৰ পাৰ্টিৰ ভিতৰতে সিহঁতে ভগাইছে, বাকী জনতাবিলাকতো একো পোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি বিজেপি চৰকাৰ আমি 12 বছৰ, 10 বছৰ, 15 বছৰ দেখিছোঁ। তো আজি সিহঁতৰ এই অৱস্থা, সিহঁতৰ শাসন অৱস্থাটো এনেকুৱা। আৰু সিহঁতে কৈছিলে, মোদী চৰকাৰে কৈছিলে, বিজেপি অহাৰ পিছত আমি তেলৰ দাম কম কৰিম। আমাৰ কংগ্ৰেছৰ সময়ত যেতিয়া 60 টকা পাৰ লিটাৰ পেট্ৰল আছিলে, আজি কিমান হ'ল আপোনালোকে বুজি পাব। আৰু এতিয়া, বস্তু বাহনৰ দামবিলাক দ্ৰুত গতিৰে ইমান বাঢ়িছে, সেইটো আমি অনুভৱ কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি সাধাৰণ জনসাধাৰণে সেইবিলাক বস্তুটো আমি এতিয়া, উপভোগ কৰিব নোৱাৰোঁ। গতিকে আমি এতিয়া গভৰ্ণমেণ্ট চেঞ্জ কৰিব লাগিব। ইয়াৰ ভিতৰত আকৌ নতুন নিয়ম কৰিছে, UCC। UCC কৰিলেতো, uniform civil code না? কোড। এইটো যদি হৈ যায়, আমাৰ হিলছ এৰিয়া দুটা আছে, ডিমা হাছাও আৰু কাৰ্বি আংলং। আমাৰ তাতে প্ৰযোজ্য নহয় এইটো। আমিতো এনে পূজা কৰা, পাৰ্চনেলি ঘৰৰ চবৰে পূজা, বিয়া বাৰু এইবিলাক চব কৰিম। তে এইটো নিয়মটো সিহঁতে গভৰ্ণমেণ্ট আৰু একবাৰ বিজেপি চৰকাৰ গভৰ্ণমেণ্ট হয়, এইটো যদি লাগু হৈ যায়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ কি হ'ব? আৰু সংবিধানটো সিহঁতে এইবাৰ যদি আকৌ মোদী চৰকাৰ, বিজেপি চৰকাৰ যদি আকৌ হয়, তেতিয়াহ'লে কি হ'ব? তেতিয়াহ'লে সিহঁতে গোটেই মানে কনষ্টিটিউশ্যন কিছুমান চেঞ্জ কৰি দিব। চেঞ্জ কৰিলে কি হ'ব? আমাৰ, ট্ৰাইবেল যিবিলাক আছে, সেইবিলাকৰ কাৰণে বহুত অসুবিধা হৈ আছে। আজি চব বস্তুৰ দামো বাঢ়ি গ'ল। আজি কি বস্তু বজাৰ কৰা নাই? আজি, কি কয়, অৰুণোদয় দিছে আৰু সিহঁতক মাহত 12,000 দিলে, এতিয়া তেলৰ দাম এতিয়া বাঢ়িছে, কালি পৰহি আকৌ, পেট্ৰলৰ দাম বাঢ়িব, কালি আকৌ বস্তুৰ দাম বাঢ়িব, পিঁয়াজৰ দাম বাঢ়িব, আলুৰ দাম বাঢ়িব। সেই তাতে কিনোতে কিনোতে এতিয়া 1200 টকাটো একো নাই। আৰু গেছৰ দাম এতিয়া আকৌ বাঢ়িব, ইলেকশ্যন পিছত যাব, ইলেকশ্যন পিছত গেছৰ মূল্য, 1500 টকা হৈ যাব। সেইকাৰণে দিনে দিনে এইটো চৰকাৰ যদি থাকে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ কাৰণে বহুত ভাল নহয়। সেইকাৰণে আমি এতিয়া মানে এলায়েন্স লৈ পেলাই, মানে, ইণ্ডিয়া এলায়েন্স লৈ পেলাই আমি যেনেকৈ হ'লেও এতিয়া নেক্সট টাইমত বিজেপি চৰকাৰক উৎখাত কৰিব লাগে আৰু আমি নতুন চৰকাৰ, আমি, কংগ্ৰেছ চৰকাৰ গঠন কৰিবৰ কাৰণে সহযোগ কৰিব লাগে। সেইকাৰণে মই ৰাইজৰ ওচৰত মানে বিনম্ৰতাৰে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। এইখিনি ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ। ধন্যবাদ।